Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite, tudo povo, tudo parisiano, tudo cabo-verdiano, espalhado na tudo canto do mundo, principalmente cabo-verdianos de Paris. Gente, Paris é sabe na mundo, mas Paris bu ten ki sabe tra proveito di Paris. Balansu di prujetu Formason di Artezanatu foi un balansu puzitivu. Foi un balansu sensasional. Kes minis ki partisipa vale a pena. N sabe ki N sta ba Mérka ses menti ka fika vaziu. Ten algen ki fla-m, Alex, nunka N sabia si N ta prendeba fazeba kes kuzas li. Ami N sa ta pensaba so na trabadju, ranja trabadju, djobe kóre tras di dinheru, poi-s ta paga renda, ta kel-li. Nunka e pensaba pa el enkontra se pesoa. Paris, Kumunidadi kabuverdianu di Paris, nhos bali pena propi. Nunka N imajinaba ki N ta enkontraba kabuverdianu li na Paris ku kualidadi di un kabuverdianu moda kel ki N kontra li na Paris. Sai un monti di algen ba djobe-m pa ba faze fotu ku mi. Pa ba papia ku mi. Ten otu ki bai ki fla sin, toka-m fla sin, Alex bu ka ta imajina nha maior sonhu era tokaba bo pamodi N ta odja-u na live txeu. Ami tudu dia N ta odja-u mi ku nha maridu ku família. Abo é un algen spesial dentru di nha kaza. Otu ta faze filmajen se maridu la trabadju pamodi ka podia sta na iventu. Ta faze fotu, ta faze filmajen, ta mostra se maridu ki ami dja linbrasan, dja da-m beju pa li, dja pega-l, maridu ka ta xinti siumis. Ami é úniku kabuverdianu, axu eu, ki ta txiga pertu di mudjer ki maridu ka ta xinti siumis. Maridu ka ta xinti siumis di mi, pamodi maridu ta odja, el ta ntende, el ta persebe ki Alex sta pa kumunidadi. N ka ben Fransa, N ben da formason di rabola, N ka ben da formason di siridja, N ka ben da formason di. N ka ben Fransa ben bibi, ben toma moku, ba paródia, ba diskoteka, Konkista mudjer N ka ben pa keli Mulheres kabuverdiana li na Paris Tudu kel ki txiga pertu di mi N pos lanpida na ses kurason Pa es odja ki aes é un mudjer ki ten valor I tudu omi ki txiga pertu di mi Ka ten un omi ki nu diskuti N ten desdi dia 19 di Maiu ki N ben Paris. N txiga 19 di Maiu madrugada, N deta N labanta di mei-dia dja N sta na kaminhu, mei-dia mei di tardi dja N sta na kaminhu, N txiga Holanda madrugada, mas un bes N deta N faze spozison, kel otu dia di tardi dja N staba na kaminhu di Paris. Pa N ben da formason. N ba Holanda N ba partisipa na spozison ki foi organizadu pa Edna. Gentis, Holanda vale a pena tanbe. Holanda é seu di Europa. Imigrantis kabuverdianu na Holanda, parabéns. Imigranti di diáspora, parabéns di Paris tanbe. Purki kel poku algen ki partisipa na formason, kel algen ki bai tanbe odja spuzison, e riprizenta tudu kabuverdianu di diáspora. Si anos nu ka intende, nu ka persebe, nu ka konprende, nu ka skuta, nu ka ozerba i nu ka matuta di inpurtánsia ki nu ten, Anos é un Kabu Verdi ku un otu vizon. Imigranti ki sta na diáspora sta txeu inda ki sta odju sta un kuzinha tapadu sin, mas tan kantu es sta na Kabu Verdi odju sta mas tapadu di ki sima es sta na Paris o na Europa o na Amérika. Imigrantis kabuverdianu, balansu ki N ta faze foi sensasional. Tudu kes imigrantis ki sta li na Paris, ka inporta bu bai ô bu ka bai ô bu ka partisipa, N sabe ki é un trabadju árdiu, é un trabadju difísil. Trabadja ku menti di kriolu é más difísil di ku trabadja ku xinês ki sikrê ka ta papia bu língua. Pamodi nos kriolu nu ten un kuza ku nos ki é akomodismu. Nos kriolu nu ta konforta ku kel poku ki Deus dja da-nu. Nu konforta kel poku ki Deus dja da-nu. Ka nu konforta kel poku ki Deus da-nu. Deus nunka ka ta da-nu poku, Deus ta da-nu txeu. Nhos poi kel-li na nhos kabésa. Deus ka sabe kuzê ki é poku. Tudu ki Deus da-u é pa bu da algen. Deus ka ta da-u pa bu fika ku el. Nton, nos povu kabuverdianu na stranjeru, si nhos repara, stranjeru nu sta li pamodi nu ten puder. Nu ka sta li, ano na stranjeru nu ka ben dizonja pa nu trabadja nau. Stranjeru ki ta dizonja pa nu trabadja-s. Pamodi Fransa, N odja mas pretu di ki branku dentu di Fransa. N ba sentru di Paris, N odja pretu ti dimas tanbe. Ma na redor di Paris é so pretu i senegalês, senegalês me, i spanhol, otu rasas di imigrason. I imigrason kabuverdiana na stranjeru meste da un otru pasu. Imigrason na, na, na Europa, imigrantis di Europa ka sabe oportunidadi ki es ten. Ami si N ta viveba na Fransa, ami éra un di kes imigranti más riku déntu di Fransa. Si krê bu ba óbra, bu trabadja na óbra ti bu seta. N ta traba, N ta uza kabésa. Sabedoria sta li. É ka na óbra nau, é ka na múskulu nau. Bu pode ten uma múskulu, bu sta nhaku di ómi, bu sta ta trabadja, ta rebenta paredi, ta ganha dinheru, má maior rikéza ki un ómi pode ten sta na menti. Si kel-li ka sta funsiona, ka sta ivolui, abo ku dinheru é ka ta baleu. Purki stranjeru, Paris ten dinheru, djentis. Ami N odja, N fika tristi ku un koiza li na Paris. Ka nhos leva mal, djentis di Paris. Si N ten razon, nhos fla-m. N ben Paris 3 bes N ka lebadu un ristoranti di kabuverdianu. Ami N ka se na undi ki sta, mi N tinha karu lugadu, N ka ta konsigi txiga na undi ki ten un ristoranti di kabuverdianu li na Paris. Gentis, é tristi pamodi N ta oia putensia. N kume kumida di algen kriolu li na Paris, N fika boka abertu, N fla, fo ten bon mon di kuzinha. Ma ora ki N ta djobe na undi ki N ta kume un katxupa, na undi ki N ta kume un pixi fritu, na undi ki N ta kume un toresma, na undi, ka na kaza di algen nau, N sta fla na un ristoranti, pamodi mi N ka gosta di ba kaza di kriolu. Jenti, nhos obi un kuza li, N ka gosta di ba kaza di kriolu, nhos sabe pamodi N ka gosta di ba kaza di kriolu? Pa N ka ba sabe di prubléma di dentu di kaza di kriolu, pamodi nos kriolu óras ki nu ba vizita algen na se kaza, As vezes el ta papia ti kel ki el ka debe papia. Ami N ka ta pode ba kaza di kriolu pa un maridu ku mudjer na prubléma. Kela, ami kela, djent, N ka ta partisipa, N ka gosta. N intende ki txeu algen fla, Alex, na ki hotel ki bu sta? Ben nha kaza, manda-m nha enderesu, bu ta na kar, keli, kela, ben nha kaza, ben vizita-m. Djent, ami N ka ben Fransa nen Holanda pa N ba vizita algen. N ben em misão. É un konprimisu ki N ten ku kultura di Kabu Verdi. Sima kes batukadera di fidju di Nhu Son Pedru ki N panha-s N leba-s la na Torre Fiel, es toka tras di Torre Fiel, es toka na ladu di Torre Fiel, es toka na frenti di Torre Fiel, es ti ki pulísia fla, nau, nhos sa para tráfiku di nhos ka pode toka na kel parti. Nu toka na 3 lugar. Nu toka riba di ponti frenti di Torre Fiel ki mundu djunta i un monti rasa finu pa bu odja kes mudjeris di fora ki é di grupu di nhu fidju di Son Pedru ki otu nen lé ka sabe lé fransês otu ki si bu ka ta lé ki fla reskreve. Otu nen fransês ka ta papia dretu. Otu nen língua própi mesmu ta papia kriolu ma e ka sabe pega na kaneta pa el skrebe un karta ô pa el skrebe un kuza. Purki nos mudjer ses rikéza sta na trabadju. Kes mudjer batukadera da xou más di ki un advogada, da xou más di ki un médika, da xou más di ki un infermera, da xou más di ki un diputada, da xou más di ki un veriadora. Mudjeris la di fora pa bu odja branku ta dimira-s. Nha jenti, ten mudjer ki fla-m, Oh Alex, abo é Deus ki traze-u Fransa, ku traze-m, ku bo traze-nu primeru bes na nos vida ki nu sa ta odja nos pa no é nos batuku ta toka na sentru di Paris. Kel-li é un onra grandi. Bu ten ki trabadja ku menti di batukaderas, bu ten ki pripara-s pamodi na diáspora txeu kriolu ka sta informadu i kel ki sta formadu informadu as ves ta anos nu gosta di konplika. Kabuverdianu ka sta priparadu pa soluson di prublema. Kabuverdianu é géra. Gosi li si N sai na géra koba algen kili kila kili kila tudu algen ta konpartilha. Nhos bem mo kel ki sta koba fedi la. Pamodi anos é prublema ku nu ke. Gosi li nhos obi un koza li. Ripara kel é un konsedju ki N sta ta da pa tudu imigranti ki sta na stranjeru. Briga ku guvernu di Kabu Verdi é mata bu kabesa ku sta nel. En vez di bu briga ku guvernu di Kabu Verdi, briga ku bu kabesa pa bu integra na sosiedadi li na Merka, na Holanda, na Fransa, na undi bu ta sta, ba universidadi, ba kuleju, ba ivului, kaba go bu da pa Kabu Verdi. Pamodi nos nu ten un puder di briga sensasional. Kabuverdianu é so balenti, kabuverdianu é so intelektual, kabuverdianu é so kritiku. Kabuverdianu bu ta leba-l bu prujetu, na fin el ki ta toma prujetu, el ki ta splika-u bu prujetu. Kabuverdianu ten un kabesa di imajinason ka se na undi ki nu ten. Si kre ka ten nada dentu kabesa, ma pa imajina e ten. I nos é grabador. Modi ki un algen, ami N ben Fransa, kes algen ki é más koitadu, nhos obi un diferensa ki ten na diáspora, kes algen ki, ki ten ménus skóla, kes algen ki ta viveba na zóna más póbri, ki ta viveba la fóra, kes badiu ki ta trabadja na óbra, kes algen ki nunka N sabia si ta izistiba na nha vida, é es ki ta abrasa-u. Ten un ki fika na nha pé fla-m, Alex, N ten gana pa pô janta la nha kaza. Ora ki bu ta odja un algen ki bu ka konxe ta fika djuntu ku bo ku se mudjer, es é la di interior, algen Bu ten klaru pamodi el ten difikuldadi na txeu konhisimentu, má se kurason é grandi. Kes algen ki ki é di praia, kes ki ta da pa más intilijenti, kes ki sa ta da pamodi es é más mandon, má bazófu, má gatu, má kel-li, má kel-la, é ka tudu, má maioria sta más atrazadu ki kes algen ki ben la di família pobri, koitadu, un algen koitadu é riku. Ami na imigrason N sa faze studu di imigranti kabuverdianu. I dispos, mudjeris ki N odja na stranjeru, si nu kre dizenvolve kumunidadi kabuverdianu, nu ta kumesa na mudjer, ka na omi. Omi kabuverdianu sta priparadu pa kume agu i txeka mudjer. Nhos repara, nu ta ba un festa, omi tudu trakadu na bar, mudjer tudu na sala badju ta badja mudjer ku mudjer. Kel-li, kel-li ki é mentalidadi di relasionamentu entre un omi i un mudjer. N ka sa ta fla-u di seksu di maridu ku mudjer, nau. Mari, txama li, maridu ta larga mudjer, namoradu ta larga se rapariga, ta fika la na bar, omi ku omi ta bebe, se mudjer i ses namorada, ses amiga, ses familia, ses ta ben fika ta badja mudjer ku mudjer, omi tudu na un kantu. Kel-li é un koza reprovável, purki kes mininu ki sta la ta odja tudu kel-la. É un mentalidadi ki nu ten ki muda. Mudjer ku homens kabuverdianu, mudjer ivului, homen ka ivului. Homi pensa, homi ta briga ku se mudjer pamodi se mudjer kre liberdadi. Na diáspora mi repara. Nhos odja li, N ba, N ben da formason, N se kantu ómi ki tinha na kel formason, kenha ki ta responde-m kantu ómi ki sta na kel formason la? Nhos responde-m. Kenha ki sta li, si mi, nhos da un ideia, so pa nhos pode konprende i persebe kuzê ki N sta fala. Kantu ómi ki bai kel formason di artezanatu? Nhos da, nhos da nhos opinion, djentis. Nhos responde-m kantu ómi ki bai formason di artezanatu? Nhos responde-m. Nhos responde-m kantu ómi ki bai formason di prinsipiu pa fin? Kantu ómi ki bai formason? Nhos responde-m. Gentis, nhos responde, nhos fika boka abertu. Nhos responde-m kantu omi ki ba formason. So pa omi tanbe nhos papia. Kantu omi ki ba formason. Karis ki ganha un omi, kel un omi e prizidenti di asosiason Domingos Ramos ki é Alcides, Alcides, Alcides Semedo, sta na ki txoma, Alcides. E sabe kenha? Prizidenti di asosiason. E Domingos Ramos, kel un omi ki bai, kes otu é mudjer. Omi kriolu fla ki e ka ta ba formason pa ma formason di artezanatu, di faze joia, kolaris, brinku i koisa. E kel dia ki N bai, anos era uns 5. Anos era uns 5, sin. No, Aldino, kel dia bu bai la otu lugar, bu bai ma ba vizita formason, bu ka ba formason, nu poi xintadu bu faze bo formason bu ka bai, pamodi formason bu ten ki ta toma, bu ka ten tenpu ka nen diskuti kela. Ki bai formason é Alcides, omi, é so Alcides. Ago nu para di un, un, un fla, i tanben ben fladu, omis ben fla, un fla ansin, I Alex, N fla algen, N fla nha maridu, kel-li mudjer fla, N fla nha maridu, otu fla, N fla nha amigu, N fla kel otu, pa ben, ka un nau, ah, monti omi. Es fla si, oi, ta bon, eu, Aldino i bon tenpu, bu ba da bu kontributu muitu bon, ma nu sa ta faze un análisi profundu. Li nu ka sa ta foka na bo nen na ningen nau. I mos fla si, mudjer tanbe fla si, ami nha maridu, o nha konpanheru, o nha namoradu, o kel otu nha amigu, fla si, N ka ta da forma, N ka ta kel formason la, pamodi formason di koizas di faze koizas di mudjer. Mo kriolu é pa studadu. E ka ta ba formason di artezanatu pa el prende faze un brinku, pa el prende faze un kolar ki se mudjer, mo Aldino bai kel dia, el ku se mudjer es faze xis, es bai 3, 2 par di brinku, N da se filha un, es bai ku 3 par di brinku kaza. I es bai na ultimu dia ba fitxa. Tanbe ke konvivi muitu bon. Aldino, muitu bon. N ka ten, N ka ten di papia mal di bo. Bo ku bu fidju, ku bu familia interu, nhos bai interu, nhos suporta, nhos bai interu. Bo nhos ka toma formason, ma na kel un dia nhos prende algun kusa. I omi kriolu ta fla sin, N ka ta ba formason di artezanatu, kel formason kel-la ki sa ta da nhos, pamodi formason di mudjer, o é menti di un omi. Nhos fla si kel é omi. Rapaz na obra, obra ki trabalho di omi, ka? Omi, obra ki ta pô inteligente. Artesanato é un sabedoria. Artesanato é un kultura. Trabadju ku konxa, trabadju ku pedra, trabadju ku faze transa, faze tudu, é, é, é un, é, é, é un é kabuverdianu. Bai uns 4 ou 5 mininu. Bai dois, uns, uns dois, bai uns dois bês assim, bai mais um filha de Antonina, que é uma menininha Jennifer, que tem 16 ou 17 anos, mas é nova, que é 15 ou 14, que é idade lá, e com o filho de JLB, que é da Luz. Da luz, N ta tra-u txapéu ti fin di nha vida. Purki e leba se dos fidju, e paga se dos fidju formason, aí el ta bai so leba-s na kaza, e ta xinti djuntu ku es, e ta xinti, e ta spera ti formason kaba, e ta ba da un volta, e ta bai, e ta ben, e ta ben buska se fidju. Kriolu ka sta, kriolu ta atxa pamodi eduka bu fidju, apusta na edukason di bu fidju, é gasta dinheru. Agora, agora, N ta faze nhos un pergunta agora. Abo sta na bar ta bebe, odja djogu Benfica Porto Sport, sa ta fuma, sa tras di mudjer, da rapariga dinheru, paga kumida pa li, da pa bazofu. Faze un monti lokura kel-la ki gasta dinheru. Investimentu, oji N tive la na konsuladu di Kabu i enbaixada di Kabu Verdi ku enbaixador di Kabu Verdi. Nu tive ta fala na un nível di nos povu mesmu, pa nu intende. Foi un enkontru spesial. Purkê ki N ta fla nhos? Nhos sabe ki kumunidadi kabuverdiana sta di kosta viradu pa instituison. I instituison ka sta konsigi txiga nen asosiason, nen grupus rikriativu, a non ser si ten alkua i ten festa. Si ka ten alkua ku festa, ka ten union. Nu fala várius koza, investimentu di un omen kabuverdianu, kel-li N ta papia na omen. Omi ki ka ta invisti na se fidju é asasinu di futuru di se fidju. Pamodi ka bu dexa bu fidju ba trabadja na obra, ma bo ku sta pa ba trabadja djuntu ku bo. Ka bu dexa bu fidju ba trabadja na linpeza. Ka bu dexa bu fidju, ka bu poi bu fidju kopia-u bu bu falta di oportunidadi ki bo bu ka tivi na Kabu Verdi, ki bu bira pedreru, o piskador, o karpinteru, o u ki for. Ka bu ben poi bu fidju ten ben faze bu trabadju, nau. Nu ten ki invisti na nos fidju pa ser dotor, médiku, injinheru, pilotu, pa ser omi na omi grandi. Abo ben stranjeru pa bu ben poi bu fidju ser moda bo? Abo bu fidju kore tras di kabu? Abo bu fidju ba fonti? Bu fidju kume katxupa ku leti? Bu fidju mama na baka? Bu fidju mama na kabra? Bu fidju ba bera mar? Bu fidju faze kabrata? Bu fidju dadu kakerada? Bu fidju dadu ponta pe? Bu fidju podu briga na rua? Bu fidju ba skola, profesora dal pa matoriada? Bu fidju ba igreja, e sotadu na igreja? Bu fidju, tiu ku tia ta sotanu na Kabu Verdi mododu, bu ta fika ti ku medu ti di bu pai ku bu mai? Nos fidju na stranjeru ka merese kel-li. O maior investimentu di un omi en kabuverdianu é na se fidju. Nhos ki sta na stranjeru, nhos sta ta invisti na Benfika más di ki idukason di nhos fidju. Pamodi formason ki ben di Fransa éra pa pais sa ta lebaba ses fidju. Es, é falta di amor. Es ta fla, ah, N ka ten, N ka ten ténpu, N sa ta trabadju, N ten trabadju. Ok, bu ta fika ku bu trabadju. Ok, muitu bon. Idukason di fidju ka ta ten. Ok, muitu bon. Porque trabadju, ba trabadju, ba trabadja na obra, ba trabadja na não sei Agora bu fidju, obra é mais do que bu fidju, né? Tem alguém que fala isso. Não, tinha um trabadinho, um panho, um quilinho, um panho, um biscaite, que até para aquele gente ali. Nhas obi, conhecimento que tem preço. Tem alguém, associações, não fala de associações. Associações cabo-verdianas na diáspora, nós tem que deixar de ser paralítico. Kes algen ki sa ta kria inventu na diáspora, nhos ten ki para di ta kria dos, tres inventu na mesmu dia. Mo nu tinha kel koiza, fladu es tinha rubon di kal, po la na mesmu zona ki nos nu tinha inventu. Ago kuze ki rubon di kal? Kel minina, rubon di kal ten di da kumunidadi. Anos ku un inventu ku batuka, anos ku un inventu ku spuzison, anos ku un inventu gastronomia, anos ku un inventu di di kriansas ta brinka, di mudjeris grandis, di koizas ki pa na konvivi kabuverdianu. Nau, joven kre rubon di kal. Tanbe rubon di kal nhos ta fika tudu na kal, pamodi menti sta ban di kal. Kuzê ki ta kontise, kabuverdianu ka kre ivolui. I otu algen tanbe, nin na Paris, nhos ten ki para es kuza li. N fala ku Konsu tudu kes kuzas li. Modi ki é pusível bu ta faze un inventu na Paris, Paris nen é ka ta mai, djenti ta fla Paris é ta mai, ta mi Paris é ka ta mai. Ta ten 3, 4 inventu, asosiason, ta odja un asosiason ta faze festa i kel dia ki ta da-s briu di es ba faze inventu tanbe pa konpiti, pa kaba, pa dividi povu. Asosiasons sta disprogramadu. Kes un grupu, ten grupu ki nen é ka asosiason, es ta uza nomi asosiason ma tudu é ka asosiason. N tene vídiu más pa frenti ku más informason pa N ben pasa. Sta txeu klandistinu, klan, ta fla es é asosiason, es é ka asosiason. I tudu kebradu. I tudu ta djobe dinheru na algen. Agora, nhos odja li. Djenti, nhos fla-m si N sta sértu ô N sta eradu. Nhos fla-m si N sta sértu ô eradu. Asosiason ta djobe dinheru na bo, ta toma pa ajuda otu algen. I kel-la é kurétu? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Asosiasons ta djobe dinheru. Pur izénplu, ta ten un iventu di un asosiason. Na kel un dia, más di 3 asosiason, mo kantu fazedu kel Cabo Verde Business Connect, tinha 3 festas di asosiason, ten un ki é di karinhu di roda pa manda pa Cabo Verde. Pode dinheru pa asosiason manda karinhu di roda pa Cabo Verde. Mas si ten algen ki é pobri igual é kriolu mentalmenti. Dispos tinha mas un ki é kriansa ki é disfili di kel-li di kel otu. Gentis, stop! Asosiason é union. Asosiason é ka partidu ki ta dividi. Parti pa parti. Kel kuza li é grandi, N ta parti-l, N ta dividi-l. Asosiasons di Kabu Verdi dja bira pior di ki partidu. Asosiasons di Kabu Verdi sa ta kria propi prubléma pa propius otus asosiason, purki asosiason ka kre uni, ka kre persebe, ka kre ntende, ka kre konprende. É un asosiason ki ta konpiti ku konpanheru. Ki dia ki asosiason ta konpiti? Tanbe N ta agradese a Krides ki bai Acrides, kel asosiason di kriansas di Kabu Verdi, ki sa ta faze bon trabadju. Un, tudu asosiason ki ten dentu di Fransa, so Paris ten más di 50 asosiason. Nhos ka ta imajina si staba un ô dos asosiason la, sta txeu. Ma é ka un vergonha pa nhos di asosiason? Xa-m fla nhos un kuza li. Anhos sin, nhos ta, nho, nhos sa ta mata nhos fidju. Mudjeris ki ka tene kabésa, ómi ki ka tene kabésa. Agó modi ki bu ten na Paris más di 60 asosiason, ka staba dos asosiason na kel inventu la pa ba pega mikrofoni pa papia di kuzê ki é se asosiason, kuzê ki el ta faze. Staba sô Acrides ku mas un sinhor ki ta aprizenta se asosiason. Ku tudu kes, nton anhos é ka asosiason, anhos é partidu. I Sta na stranjeru ka ta faze-u ser más intilijenti nau. Bu pode sta na stranjeru i na Kabu Verdi sta más kabésa di ki bo ki sta na stranjeru. Pamodi txeu imigranti ta pensa ma e ben stranjeru pamodi e bira intilijenti. Bu ka bira intilijenti nau. Intilijénsia di un kabuverdianu é ka ba skóla nau, é ka viaja nau, é umildadi, é nos kultura. Un ómi sen kultura, asosiason sen kultura, asosiason kotxi-pó. Asosiason géra ku konpanheru. Asosiason mo ke sta na kanpanha, PICB, MPD. Kel-la ka ta da obra. Anhos asin nhos ka ten kredibilidadi. Purki asosiason é pa uni. Abo ki dia ki bu ta junta bu grupu pa dizuni ku otu grupu? Kel-la é pior di ki nhos sa ten nhos kaba ku asosiason nhos fika kada un ku di sel. Kada un ta faze kuzê ki kre. Agora bu ta djunta un grupinhu. Nhos oi, so Paris ten más di 60 asosiason di Kabu Verdi. Ora ki fazedu un iventu, bu ta ba odja kel si un asosiason faze iventu, N sa papia kel-li en tornu di tudu asosiason. Si un asosiason faze iventu, la ki ta da briu di kel otu asosiason ba faze no memu dia, no memu lugar, no memu vila. Kel ki nu faze Rubon di Kal staba ku un poku rua, ka ten nen 20 minutu di konduson di distansia di un pa kel otu. Pamodi djentis ten ki ba faze inventu di Rubon di Kal. Rubon di Kal kanta la Purtugal, es sta na turpa li, turpa la, ta kriadu inventu riba di inventu di otus algen. Ker dizer, abo asin ki ta dizenvolve? E asosiasons, asosiasons ka ta konpartilha, se le partager a notre fête de notre, a notre association. C'est c'est triste la situation de la Cabo Verde communauté, la Cabo Verdienne communauté dans la Paris. Là, ici, porque parce que je suis, je suis ici, je suis en Paris maintenant. C'est très, je désolé. Je ne comprends pas rien qu'est-ce qui s'est passé dans la mentalité des personnes de la communauté ou association dans la Paris, ou ici. É triste. É triste. É triste. Associação contra associação. Associação ki ta mata outra associação. Algen di asosiason ta fika ta faze intriga entri konpanherus. Anhos, midjór ka nhos ser asosiason, pamodi kel-la nhos ta faze más mal di ki nhos ka sta na asosiason. Pamodi un mau pai ta inxina se fidju kel-la, un mau mai ta inxina se fidju kel-la. Pur isu ki nos fidju ka ta ba universidadi. Nhos sabe kel-li? Nhos ba odja kantu fidju kabuverdianu ki ta ba universidadi na Paris. Nhos ba odja. Pamodi dentu di kaza e tene se inimigu, inimigu di ses fidju pa bai pa pa bai pa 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 universidadi. Se el Santos Alves, não, ami N ta je debrouille, ah, ami N ta disgaladja na fransês. Ami N ka ta papia fransês não, ami N ta disgaladja pamodi nos é un povu ki gosta di prende. Nu ta nu ta da pa li, nu ta da pa la. Alex, olá Alex, bu sta na Paris ainda? Adilson Gomes, N perdi avion. Djent, xa-m papia nhas kuza, N perdi voo, N perdi voo otu bes. Zarnel, we miss the airplane, ah Zarnel. Es sa ta obi koisa. We miss the airplane, es sa so ta ri. Oh, Djent, I'm sorry, is it too loud? no, I say then we miss airplane, Oh, yeah. the flight. We miss the flight. What you wanna say? Oh, I'll be ready tomorrow. Yeah, nu ta sta prontu pa nu bai tomorrow. Nu em fika no hotel perto di I will. Nu em fika no hotel perto di Antes nu tinha carro lugadu. Kel-li xa-m fla nhos un kuza di Fransa li. Fransa ten mau tránzitu. Fransa ten mau, mau, malísimu própi meiu di transpórti di Fransa. Si bu ten karu, a non ser si bu panha bus ô train. Kel-la sin. Ma mi N ka pode ben. Un algen ki ben di Mérka pa ben fika ta anda na train, ami ku txeu kuza di faze, N ka ten ténpu spera train. N ta N ben luga karu, kuzê ki kontise? N sai na óra di nha kaza pa ba pa aeroportu, N atxa tránzitu, kau fitxadu, paradu, N txiga 25 minutu antis voo di fitxa, mi N tinha ki ba ntregaba karu, kel-li kel-la. Nton, N tra konkluzon, N ten ki muda bilheti di pasajen pamodi ka ta da pa bai. Kuzê ki ta faze? Na mumentus difísil, kel é segredu ki N sa konta nhos, na mumentus difísil, N ten show manhan di tardi na Mérka. I need to send email to the woman, you need to send it, the from the markets, because I will not be there because we miss the airplane. Tell, no, send him, send her email, please, because we need to do that. She can, she can put another people to go in my to, to, to stay in my space, you know, because I pay for that. N paga, N paga pa N sta na lugar ki é na sentru di Kódi Branku. Nton, komu N ka sta ta bai, N skese pa do it now because it's a time now. Oh, it's like 5 But you o'clock have to here. do it, do it, please, because she can contact I'm another people. leaving. Is Nton, this kuzê too ki ta loud? kontise? Ok, kuzê ki ta kontise? Too loud? Ah, to, to what? It's, I'm making too No, much it's noise. okay, don't worry about you, we're doing good. Kuzê ki ta kontise? It's okay, yeah. Kuzê ki ta kontise? N perdi avion, N perdi voo. N perdi voo más un bês. Kel últimu bês ki N ben Fransa, N torna perdi, N perdeba voo. N ranja otel, ba, kel otu bês N ranja otel 10 minutu di aeroportu. Kel-li go no, kel-li go N ka nin N paga. N ten un otokaru na otel ki N paga pa leba-m aeroportu na óra. Nton, N ta pirdi otokaru li, non avion la. Nhos sa ta obi? Nton, kuzê ki ta kontise? N ka da ataki. I au mesmu tenpu, xa N nxina nhos un kuza li. Un ómi ka debe foka na prubléma. Un ómi ka debe foka na mágua, na tristéza, na rankor, na risentimentu. Nos kabuverdianu nu ka ta uza kabésa. Anos nu ta uza mágua. Anos é dodu na sufri. Anos é pa lamenta. Anos é só koizas ki algen ta fla, el sa ta ba konsola-u, no, el sa ta ba lamenta pa obi kuma el sa ta konsola-u. No, ami é ka si. N perde avion na kel momentu, ami na kau sinhor fla si, no, bu faze ki negósiu li, no ta da pa bai, ma mi N ten karu di ba ntrega. Kel-li fla, sinhor, para li. Oji N ka sa bai, N ta troka di bilheti pa manhan. Kuzê ki N ta faze? N ben txoma, N fala ku Zarnel, tudu mon, nu ten karu pa na ntrega. Ba ntrega karu, nu ben faze tudu kuzê ki nu ten faze, nu ntrega karu. Antis di nu ntrega karu, nu sabe kuzê ki nu faze? Komu embaixador di Kabu Verdi. Staba la Kabu Verdi ontonti, nau, onti, e sta la Kabu Verdi ta txigaba di tardinha li na Fransa, e txoma-m e fla-m, Alex, ta due-m pamodi nu ka ta pode odja konpanheru, purki mi se N ba un ben e ba un mison na Kabu Verdi, purki ami nha objetivu é txiga dentu di enbaixada, N tene monti fotus, N tene koizas pa mi N poi li. Kantu da nhos más novidadi. Nton e fla-m si. Ku muita pena nu ka ta pode odja. Kantu N perde vou, primeru kuza ki ben na nha kabesa é si, so N kume, N ta N ta bai nbaixada. E txoma-m sedu palmanhan. El ki txoma-m, txoma-m sedu palmanhan. N fla-l si, Sinhor nbaixador, N sta li N perde vou. Nau, mi ki txoma-l, N txoma-l sedu palmanhan. N fla, Sinhor nbaixador, N perde vou, N sta li na Paris. El fla, Oh, ki pena, isu tal, tal. N fla, Nau, nau, para, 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 sinhor nbaixador, ami N ka ta pensa si. Dja N perde avion, avion dja bai. Ami N sta li gosi li é otu, é otu kuza. Nu N pensa, ki ora ki é pa N ba inkontra ku sinhor? El é un omi sensasional. Embaixador di Kabu Verdi li na Fransa, un omi umildi. Un omi tanbe é maduru, é omi grandi. I el fla-m si, Alex, bu pode ben un kalker ora, N ta sta li. Kel ora N konduzi pa la. N faze tudu kel sforsu, kansera ki N tene ku nha mudjer. Nu bai, kantu nu txiga, es faze-m un resepson. Nha jenti, sin ki N txiga, es faze-m un resepson ki N fla, Uaa, vale a pena. Nhos sabe pamodi es faze-m resepson vip? E resebe-m sima ta resebedu un fidju kabuverdianu. E ka resebe-m midjór di ki ninhun, nau. E resebe-m sima debe resebedu un fidju kabuverdianu ki ta luta pa Kabu Verdi. Sin ki N txiga la, primeru kel algen ki ta sta li di baxu, ki ta sta na atendimentu, pidi faze fotu ku mi, pamodi el ta sigi nha live, kili, kila, kili, kila. Anos nu meste algen ki ta da na mon. Nhos sabe pamodi ki N foi resebidu ben? Pamodi nhos. Si ningen ka ta odja nha live, si ningen ka ta konpartilha nha live, si ningen ka ta kumenta na nha live, nen N ta pasa dispersebidu. Dispersebidu. N entra kel embaixada, tudu algen dentu di embaixada konxe-m. Pamodi? N ta ba lugar dentu di Fransa, tudu mundu konxe-m. É bo ki é Alex? Ah, ben nu faze fotu. É bo? Mo, ami sima mi bu fan, mi ku nha mudjer ku nos filhu ta odja vídiu, óra ki N ta trabadja, ami ten un mosu ki fla-m si, Alex, abo adias N briga pa bo. N fla, nau, ka briga nau. El fla, briga pa mi, N fla, bo briga. Kuzê ki N prende? N prende un kuza. Xa-m fla nhos un kuza li. Ka vale a pena bu briga ku ku nos governanti. Mi N ta fla nhos pa mi éra kel algen ki más ta brigaba. Kria projetu, faze algu ki bu ta iduka bu povu. N sai di Merka, N ben Fransa. Ki kriolu ki ta rinka más di ka se kantu mil euru pa ben faze es projetu? N ka tive apoiu di ningen. Ningen ka paga-m un 20 euro ou un 20 dólar. Ningen, nen nha maior amigu. N tive apoiu di un amigu, ma N ka pode papia se nomi, ki é otu asuntu. N ka pode menta se nomi. Ningen, kes tudu bazofu ki ta sta na Facebook, di kila ka ka xiti nen ele nen na Paris ku fraternidadi pa bai pa fla Alex, dja N rekonhese pamodi bu gasta tudu kel dinheru. N sta na otel gosi li, N sta na otel. Tudu kel dinheru. Ami N perde avion i N sa gasta dinheru li. Es ta obi. Pa ningen ka fase, mo, nu faze un asosiason pa fase. Nu djunta un dinheru, nos tudu nu poi kada nos nos 20 euro. Nu, nu, nu da Alexi, kre da 100 euro. É kel jestu. Kriolu ka sabe faze jestu. Kriolu ka prende faze jestu. Es ta odja-m, es ta odja-u ta luta. ta sufri pa mi N ka ta sta na Paris N dadu kaza un bes na Paris N ka toma N dadu karu na Paris un bes N ka toma Mi N ka meste nada di ningen nha jenti Ami N meste bu amor Si bu ka da-m bu amor ka bu da-m bu karu Si bu ka da-m bu amor ka bu da-m bu kaza Si bu ka da-m bu amor ka bu da-m bu familia Si bu ka da-m bu amor ka bu da-m bu dinheru ka bu paga nada Ami N meste amor ami N ka meste nada di N ka ben pidi zimola na, na Fransa. Ami N ta vive na primeru país do mundu. N invisti pamodi N akredita na nhos. N ben Fransa pamodi nhos. Komunidadi di Fransa ten ki ntende pamodi mi N sta li pamodi nhos. Mi N ka ba djobe fransês, N ka djobe italianu, N ka djobe xinês, N ka djobe senegalês, N ka djobe guineense. Pamodi ki nhos ta nhos ta nhos ta bira nhos ta fika di kosta viradu pa un fidju ki kre ben di bu fidju? Ha? Ami N kre ben di bu netu, di nova jerason. Ami N kre ben di bo ku bu maridu. Nha óra ki N ta papia vídiu, ómi kriolu ten ki rispeta se mudjer. Ami N ta luta pa povu di Kabu Verdi. Nton, kuzê ki ta faze? Gósi ka ten géra. Dja N da primeru ponta pé di saída. Nu ten un surpréza. N ta ba pa Mérka, nu sta sa ta trabadja, nu sta kria un ekipa pa nu sai pa Europa. Pa nu sai pa Europa, pa nu transforma diáspora. Ten ki ten revoluson na diáspora. Kes promotores ki sta ta traze artistas pa diáspora, parabéns. Ki nhos sta ta faze tudu kel-li, parabéns. Anos tanbe nu ten ki faze di nos. Ka nu spera so pa promotores faze inventu. Si kre es ta ganha ses dinheru, ma so es ki ta faze inventu, kel-li ka pode. Ka ten manipulason, ka ten manipulason nau, monopolizason, monopolizason, monopóliu. Ka pode, diáspora ka pode ten donu, diáspora é di nos tudu, nos tudu ta mama na el, nos tudu ta bebe na el, nos tudu ta kume na el, nos tudu ta pari na el, nos tudu nos fidju ta ten kondisons, nos tudu nu ta nu ta trabadja, nos tudu nu ta ganha. Diáspora ka ten ki ten divizon. Kes promotores di múzika ki sa ta traze artistas pa li, parabéns! Ka inporta ki artista, mas nhos debe sta unidu. Nunka un promotor ka pode briga ku kel otu promotor. Nunka un artista ka pode briga ku kel otu artista. Sima artistas di Merka ka ten manager. Ago ki artista ago na mundu ki ka ten manager? Michael Jackson ten manager, Bob Marley ten manager. Tudu artista ten manager. Artistas di altus nível. So artistas, kes artistas di Merka ninhun ka ten manager. Modi ki abo bu kre evolui si bo ka ten manager? Mane, artista é pa subi palku pa kanta, pa toka, pa bu ten ki ten manager. Ami, algen ki ta djuda-m é nha, é nha esposa. El ki ta djuda-m. Ten trabadju ki ami N ka ta ba kansa kabesa ki el N ta da-l, el ta faze. Ami é pa N faze arte. Ami é pa N faze exposison. Ami é pa N splika. N sa faze pa pidi paperwork. Pamodi é txeu kuzas. Nton nos komunidadi presiza di más konhisimentu. Artistas presiza di más liberdadi. Artista ka pode sa bende bilheti. Imajina, kel é un kantor. Un kantor ta faze, gente, é un koiza, é un koiza muitu loukura. Un kantor, el ki ta faze kartás, el ki ta faze bilheti, el ki ta bende bilheti, el ki ta, el ki ta ba kanta, el na palku às ves ku bilheti na bolsu pa bende. Pamodi algen ta txoma-l ta fla-l, da-m bilheti pa N pode bende, pamodi algen dja ben ka. Kantor é pa ser detadu na otel, mo mi N sta li. Pa bu sta detadu, pa bu ka sta pensa na bilheti, bu ka sta pensa na nada. Abo bu ta txomadu, bu ta ben buskadu, bu ta metedu na karu, bu ta subi palku, bu ta da uma xou, dja bu kume, ô dja bu bebe, ô sta bu sabi, ô sta diskansadu, ben durmidu, ben detadu, di manera fresku, bu subi palku, abo, abo na xou inda bu sta bende bilheti. Ô kili, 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 é sin ki nu ta ba pa frenti. É moda asosiasons. Asosiasons é más é toma dinheru di algen. N ta faze nhos un pergunta. Gentis, nhos responde-m. Si N sta sertu, nhos da dedu pa riba. Si N sta eradu, nhos da dedu pa baxu. Kuzê ki asosiason faze pa bo? Nhos responde, gentis. Kel-li é un pergunta muitu profundu. Kenha ki ten asosiason ka nhos grava. N sa ta papia na profundidadi. N ka sa papia na flor, N sa papia na profundidadi, N sa papia na rais. Abo ten asosiasons ki en vez di asosiasons faze kuza pa bo, bo ki ta faze pa asosiasons. Maioria, 90 por sentu di asosiasons ta vive na kusta di povu. Bu ta fla algu na kusta di povu di imigranti. E ta djunta koiza e ta manda pa Kabu Verdi. Povu ten, nu ten imigranti ki sta na kadia abandonadu. Nu ten imigranti ki sta na rua ta vive. Nu ten imigranti ki sta ta sotadu, sufri ku problema di abuzu, di abuzu doméstiku. Nu tene kriansas abandonadus. Nu tene pais ta maltrata mininu. Nhos ta nu tene gravidez precoce. Monti minininha sa termina high school grávida. Anos en vez di asosiason, nhos odja, kel-li é pa tudu gentis. Ami N sa papia pa ben. Ami, vou ki N sa faze é vou di águia. N ka sta galinha. Nhos ntende? Abo bu ta kria un asosiason na Fransa, en vez di asosiason fai trabadju na Fransa, el ta fai trabadju na Kabu Verdi. Asosiason di na Mérka, en vez di fai trabadju na Mérka, dentu di komunidadi, trabadja na Kabu Verdi. Manda otokaru, manda anbulansia, manda bonberu, manda kadernu, manda kadera di kadera di roda, karinhu di roda, kama pa ospital, manda kili. Abo si bo é un asosiason na stranjeru, bu tene algen, el si algen na stranjeru ta vive ku difikuldadi. Si algen na stranjeru ki nen lingua ka ta papia. Se algen na stranjeru ki é é disprezadu pamodi é ka ta sta na tudu meiu pamodi mesmu kel kumunidadi ki sta midjor ta pintxa-l, ka ta xa-l txiga. Sta mudjer, sta mai di fidju ki omi ta sta bandi dinheru, mininu ku fomi. Asosiasons é kes ki é pa toma inisiativa, é kes djentis da sertu sa eradu. Ago un pai di familia ku enpreza ku dinheru, fidju ta pasa fomi. Mai ta ba katinha, ta trabadja dos, tres trabadju pa sustenta mininu, pamodi pai ka sa liga mininu. Keli ki é pa asosiasons pega kel mudjer. Xa-m da nhos un ideia. Asosiasons di stranjeru ka sa fai ses trabadju. Es es sta na pensa na Kabu Verdi, kotxi po na Kabu Verdi. Kuzê ki nhos debe faze? Ora ki un mudjer ten fidju, ki pai ten enpresa, ô tene dinheru, sa vida boa na stranjeru, el ta sta na stranjeru, sta na mesmu país ki kel mudjer, sa ta sa ta trabadja dos, tres trabadju pa sustenta mininu, ka ten nun dinheru di pai, kel asosiason pode fla sin, Opa, Ben, nu ben sabe tudu ki bu prubléma pa nu odja manera ki kel ómi ki pai di mininu ta da mininu dinheru pamodi é un direitu, é un diver. É un diver di pai, é un direitu di kriansa di ten es dinheru. É un direitu di ser pa ke bu pari mininu. Asosiasons ka ta djuda mai. Asosiasons ka ta ntrega na prublémas di família. Agora, embaixador fla, kel-li é interesanti, embaixador fla ki un dia, o é mo ki kabuverdianu sta, i un, un kabuverdianu txoma pa embaixada, un sinhor atende na embaixada, el fla sin, N kre papia ku embaixador. Sin, embaixador sta un kuzinha okupadu, gosi el ka ta konsigi papia ku bo. E sin, Kureia Dota Drink, kontinua sima bu sta, bu sta na bon kaminhu, kontinua sima bu sta. E kuzê ki ta kontise? E, e omi fla sin, N meste papia ku, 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 ku embaixador. Omi fla sin, embaixador gosi di sta okupadu, el ka ta konsigi papia ku bo. Fla embaixador, pamodi si nha irmon ka paga-m, N ta mata-l. Agó kuzê ki dívida di se irmon ten a ver ku embaixada? Kel-li koisas lokura di klaru nos povu sta sen instruson. Mora kel kureia brinka la ki sta na lua, el ka sa ta ntende, ka sa konprende. El e sa foka na Alex, el ka sa ta ntende nada, nada. Kel ka sa fitxa, korentadu. En ves di kel algen txoma enbaixada, el ta txiga na un asosiason, ki é un asosiason ki pode okupaba di sirvisu sosial, pamodi kel-li é un prugrama, kel-li é un kuza sosial, família, di kumunidadi. Si un algen sa ta debe kel otu, ki dos irmon, un dja rezolve na ba mata kel otu, un asosiason pode intervir na meiu. Djintis, N sta sertu ô N sta eradu? Nhos responde-m. Ah, nhos responde-m, ka nhos liga ningen no, ka nhos dexa, ka nhos dexa djentis pa nu sta na faze voo diáriu. Abo, si ami N sabe ki ami é prizidenti di un asosiason, N sabe kuma kel irmon li sta ba mata kel otu la, pamodi sa ta debe-l, ami komu prizidenti di asosiason, kuzê ki N debe faze? Diminginhu Fidalgu, N gosta di kel konxe. É Diminginhu Fidalgu Zé ki manda. Deus manda. Kel ki di son. Kel kel é Dimingu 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 Fidalgu. Acho que é ele, Dimingu Fidalgu, Domingo Fidalgu, está em ele. Que dan kel kel li. Está em ele que dan ele. Li na França, alguém leva concha para assim. Si N ta trabadja kel. Kuzê ki N sa ta fla nhos? Ami si N sabe ki ami é prizidenti di un asosiason, Exa Ruja, Duran Kobi Nhos, abo nha família nhos. Si N sabe ki un imigranti, sa txeu imigranti ta poi algen na obra ka ta paga. Kel-li ki é pa asosiason. Trabadja nel. Gentis, ten razon ka ten razon. Sa txeu imigranti ke, ke, ke poi kalote na kel otu. Ta pô trabadja mês interu, fim di mês el ta dezaparese. Ka ta panha o telefone, ka ta kuza. Kel-li ki é problema di komunidadi. Agora, ora ki un imigranti dodu panha pistola ou panha faka, ba mata-l, pamodi el sta pô-l na trabadja na obra, el ka sta paga-l, Ora ki el mata kel kel omi, tudu algen ta fla, Ai, nha djenti éra bon omi, el ka divia fazeba kel-li. La ki asosiason ta ba djuda. Pa kuzê? Anos nu ten ki ta odja prubléma antis di txiga fin. Vida ka ta ben pa tras. É pur isu ki N ta fla nhos, es Fransa ki N ben, é primeru kabuverdianu ki sta faze es tipus di trabadju li. É pa enbaixador, pa konsuladu, pa ministrus, pa diputadus, pa prizidenti, pa primeru-ministru, pa juís, pa advogadus. Nhos imajina, ka tive nen kubertura di tilivizon di Kabu Verdi. Nen tilivizon di Kabu Verdi. Kes algen ki ta faze txeu live, pa ministru, ben, tudu ta kóre tras di ministru. Alex ta ben iduka komunidadi, ka ten komunikason sosial. Mi ki ta faze, mi ki ta da formason, mi ki ta faze, mi ki ta konvida algen. Gente, kriolu é pa ba studa, abo un algen ta sai di Fransa, di Merka, ta ben pa Fransa, ta paga avion, ta paga hotel, ta paga karu, ta paga kumida, ta paga ti material e tudu kuza, pa bu ben trabadja pa idukason di nos povu na kultura, ninhun governanti ka sa. Zé Maria Neves ba Holanda, un monti di algen se tras. E ka so pa sa konpara, no. Bu ta ben odja di benefisiu, bu ta ben torse suku pa kai entri kana del ku kana di Alex, bu ta nha kana ta kema, bom nha kana é un kana ka kuza, ben visita, es ta pagadu bilheti pasajen, nka sa kulpa, Zé Maria Neves, nka sa ta atakau no, nsa ta fala na pa sima es recebeu tambe pa es ben djoben, sima recebidu ta recebidu governantis, é sin tambe ki devia serba recebidu pa instituisons, pa asosiasons. Odja, mi N karega ki Zé Maria Neves, Zé Maria Neves, Ulisses, Janira, tudu pulítiku ki bai, algun des karega batukadeira ba poi toka la na, la na sentru di Paris, frenti di, di Torre Eiffel? Ningen nunka faze, nin embaixador, nunka, nunka fazedu. Mas si di Merka ben faze la na, li na Fransa. Kel é un kuza ki mereseba pa kes batukaderas ki ba toka, pa es dadu pa fazedu un xeki. Ami, N ta fazeba un xeki, N ta fla si, nhos toma pamodi nhos bende bindega. Anos nu sa ta faze uns trabadju na diáspora ki sa pasa dispersebidu. Pamodi ta ben MC tranka fulha, bu ta odja tudu jornal, tudu kuzas ki es ta faze live, prugrama. Kabu Verdi Kabu Verdianu sta preparadu pa prublema. Bu kre prublema, djunta ku Kabu Verdianu. Pamodi soluson ka sta. Di Kabu Verdianu é bruku bruku kultural. Ben fazedu misi di mudjeris di Kabu Verdi. Agora modi ki misi ta ten uma kubertura, bo formason ka ten uma kubertura. Kuzê ki misi ten a ver go ku formason? Si bu konpara formason, formason é idukason, é konhisimentu, é valores, é padrão kabuverdianu. Kuzê ki misi ten a ver? Mi nha avô ba misi, abo skravu tinha misi. Ker dizer, nu ta vira pa misi, nu ta vira pa Benfica ganha kanpion, nu ta vira pa kel-li, pa kel otu, pa kel otu. Abo mi N ta ben da formason. Mo kriolu, mo kriolu, e kri, xa N ka ben ta ataka kriolu nau, pamodi é un luta difísil. Mas é midjor kel live li, trabadju ki N sa ta faze é midjor gosi di ki antis N sa briga ku Zé Maria Neves, ku Ulisses, ku kel-li, briga ku ministru, briga ku alfândega, briga kel-li. Ami kel-la N ka sa briga, ami N ka sa manda nada pa Kabu Verdi. Ami bidon N ka sa pa Kabu Verdi, ami N ka ta manda, ta manda nha fidju dinheru, ami N ka ten kes kuza li. Nha fidju ta txoma-m, ta fla, Alex, ta meste atenson na viaji. Dinheru di nhas fidju ki N sa ta gasta na projetu. Kel dinheru ki N gasta li ta da pa da nha fidju txeu kuza. Ti algen ta fla, Alex é dodu, Alex ta gasta tudu kel dinheru na kel kuza li. Não, algen ta fla assim, kel porcaria ki N dinheru. N gasta dinheru na porcaria. Dinheru ki bu ka ta ganha-l nen na 2 mês ô 3 mês di trabadju. Ami N ka sta bon di kabesa no, pamodi es akredita na nhos. Ami es akredita na kultura. Algen ki ta akredita na povu di Kabu Verdi ten ki ser un algen dodu, nun sentidu puzitivu. É ka dodu di toma kel-li, mi N ka ta droga, N ka ta bebe. Prisizamenti, prisizamenti N staba djuntu ku ministru das komunidadis ki ba inventu. E dadu un garafa grogu, pamodi el ta produ, el kria na família ki ta produzi grogu. E dadu un garafa grogu, e ben da-m garafa, N ka sa konsigi agu, N fla, omi, mi N dura, N ka bibi, mi N ka ta bibi. Mi N ka ta bibi. Mi tive txeu prubléma, mi ka pode bebe, Alex ka pode bebe, Alex ka pode fuma sigaru, Alex ka pode fuma padja, Alex ka pode ba diskoteka, Alex ka pode ba ser envolvidu ku montis pikenu, el ka pode, Alex ka pode sabe kila pamodi Alex é más dodu di ki kes ali, mi si N bebe é más dodu ki tudu ki ten, ami kabesa ka bali. Nton, N sta na un prusésu di kresimentu, pur isu ki tudu kel inerjia ki N tene, dinheru ki N gasta na un vida di mundu, Nhos ka gasta-l. Pur isu ki óra ki N ta gasta kel ki N gasta kel dinheru, N ka gasta-l, kel-li N uza-l ben pa es formason. N ta lenbra na un noti N ta kustuma gasta 50 kontu na un noti. Nhos sabe kuzê ki é gasta 50 kontu na un noti? Inda ku géra ku tudu. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Ta sai di kaza, ten 3 dia ka ta txiga kaza, duru ku dinheru, ta dizaparese, ta robadu, algen ta briga, algen da pankada, algen da algen pankada. Gósi nha vida muda, N ka ta gasta kel dinheru na formason pa jóvens. Si ami N ta pagaba algen pa drogaba, N ta paga algen pa bebe, N ta paga mininas pa ten séksu, N ta paga tudu kel-li, tudu kel-li. Kel-li éra Alex, ka? Alex gósi li, dinheru di meu ta bai na koizas ki N ta odja futuru. Ta odja nha povu ta midjora. Gentis, N faze un óra di live y ta torna termina ku kel-li. Balansu pa mi foi bon pamodi primeru dizafiu, primeru bes sa kontise na diáspora por inisiativa própria. N ka tive apoiu di ninhun instituison, ninhun asosiason, ninhun grupu rekriativu. N ka ten apoiu di ninhun família. Nen tiu, nen irmon, nen primu, nen tia, nen kunhisidu, nen amigu, ningen. Úniku algen, xa-m konta nhos un kuza ki N sa fla nhos, óra ki abo é ómi di palavra, ómi, Deus ta bensua-u. Dinheru na nha kónta kaba-m. Na nha kónta. Nhos obi kuzê ki N sta konta nhos. N txoma un algen, un enprezáriu, N ka ta fla se nómi li. N txoma-l la Mérka. N fla-l si li, N tene xis mil euro ku mi, mas N ka tene dinheru na karton, pamodi na stranjeru tudu kuza é ku ei. É dinheru, dinheru N tene, mi dinheru N tene, N tene dinheru avontadi, nhos ka ta odja. Dinheru, dinheru é ka prubléma nau. Ti sa otu li, ka kai tudu nau. Kuzê ki ta kontise na stranjeru é kel-li. Si xa-m pô-l asi, nha sabe. Na stranjerus é kel-li. Pa, xa-m tadja-l ben pa ma djentis ta lé txeu. Na stranjeru é kel-li. Nha sa ta obi. Na stranjeru é kel-li. É kel-li ki ta manda na stranjeru. Na stranjeru é ku karton. Si bu ka tene dinheru na karton, bu ka ta luga karu, bu ka ta paga otel, bu ka ta kuza, ma tudu é na karton. N txoma un nha amigu la Merka, N fla si, Mos, ku konfiansa, N fla si li, N tene es situason li tal tal i N sta meste pa bu manda-m 1000 dóla kel óra pa N pode, pamodi mi N ka tene dinheru, mi N tene dinheru i dinheru mi N ka ten konta na Banku di Fransa, N ka sa abri konta na Banku di Fransa. Pa pa N pode poi nha dinheru pa N ten karton. Kel-li é más dor di kabésa. Nton, fla si, manda-m 1000 dóla. E manda-m 1000 dóla normal. Se pamodi? E ka pensa nen un bês, dos bês. E ka pensa nen un bês. Eli, N ka pidi nha irmon, N ka pidi primu, N ka pidi tiu, N ka pidi ningen. N pidi-l a el. N fla si, N ka ta faze kel-li, má bo na bo N ta faze. N sta meste pa bu manda-m 1000 dóla purki N tene dinheru li, má N ka tene dinheru na karton. N ka ta pode paga otel, N ka ta pode paga, N sta frontadu. Manda-m 1000 dóla gósi di favor. Óra ki kuza N ta da-u bu dinheru. N ta leba-u, N ta leba-u bu dinheru. Kel óra, dinheru txiga kai na kónta. Ki algen ki sta ta da-u 1000 dóla di Mérka ô di Fransa pa Purtugal? Kriolu sta tudu makaku. Kriolu sta tudu ladron. Kriolu sta tudu manipulador. Bu ka ta tra 1000 dóla pa da algen. Kel algen la é primeru algen ki djuda-m na Mérka kantu N binha ku mudjer grávida, ki é mai di Abron. El é primeru ki abri-m pórta di N faze trabadju na Mérka. Gosi ta odja Alex di un bês ku Alex di gosin, el ta odja diferénsa. Nton, pur isu ki el rinka kel 1000 dóla, nen tiu N ka ta xinti koraji di pidi nha primu, N ka ta xinti koraji di pidi nha tiu, N ka ta xinti koraji di pidi nha irmon, N ka ta xinti koraji di pidi ningen nes mumentu li pa manda 1000 dóla. Pamodi, otu N ta fla na PayPal, N ka ten PayPal, ô na Cash App, nau, nha Cash App sta ku prubléma, ô kili kila, nton N ka ten prubléma, N ta txoma algen stranhu, algen ki N konxe na Mérka. No ka Manuel Monteiro, ka nu briga nau. I ka nu briga ku algen nau. I kes algen la ki ta sa ta faze si é pamodi kel-la ki el é. É ka, el é ka kulpadu, el é vítima. El é vítima des disgrasa ki nos povu sa vive. Ka nu ataka ningen nau. Ka nu briga nau. Un mosu na Fransa fla-m pamodi briga ku algen pamodi mi. N fla-l, Mosu, ka bu briga. Kel algen sa ta faze se parti, kel-la ki el sabe. Bo ka pode forsa un algen a faze kuzê ki abo bu krê. Bo ka pode muda un algen pa papia sima bo, pa pensa moda bo, pa observa, pa asimila moda bo. Si abo bu sa ta asimila nha mensajen, bu sa ta poi nha mensajen un mensajen nutritivu pa bu spiritu, un koza muitu bon pa nos povu. Kel otu algen pode atxa-l kuma é venenu pa el. É sima un algen ki ta kume sô McDonald's ku kel otu ki ta kume sô kumida saudável. Bu ta ba da kel algen ki ta kume kumida saudável McDonald's ki el ta kume. Bu ta ba da kel algen ki ta kume McDonald's kumida saudável, un salada, un kuza, el fla, salada é pa padja. El é limara, el ta kume salada, el ta kume se bon McDonald's ku batata, ku kel-li, ku kel otu. E bo ka pode forsa algen kume kume kuzas nutritivu, e ta kume kel ki e ta kume. Ka nu briga, ka nu kuza nau, Monteiro Pedro. Nu ten pasiensia, é un luta konstanti. Kel algen la, un dia Deus ta toka-l, e ta pode ten iluminason. Ma djenti, N ta agradese nhos tudu ki sisti es live ti fin, purki N papia várius koizas i kel formason foi bon. N ka rapende di dinheru ki N invisti, muitu pelu kontráriu, N ta agradese tudu kes minina, Karina, Edite, i Ema, i Antolina, i tudu minis ki partisipa, i Margarete, i Corine, i Kevin, i Alcides, Adelino ku se família, tudu kenha ki partisipa. A volta di kela. I Jennifer i tudu algen ki partisipa tanben grupus batukaderas fidjus di São Pedro asosiason Domingos Ramos nha mudjer ki bai ki suportan Fernando come here sit here just say something just say something don't worry about it sit embaixo sit sit here just to say something because we are here suffering and we tired we gonna share something come sit sit here you say something Querem minha mulher ninguém You can't see me anyway. They cannot see that. Don't worry about that. Okay, it's okay. Okay, Zanel, how are you feel? Are you tired? Tell me how you feel and what is the reason? Qual é a razão? What is the reason make you to travel with me? Yeah, no, I feel great. Qual é a razão que você viaja comigo? Pare. No, I feel great, Alex. I just feel tired. Eu fui sentir sai, mas eu senti cansado. Fala. I just ate. Sorry. Yeah, okay, don't worry about it. No, I say I came with you because I believe in your art and I believe in you. And I want to support you. Yeah, but me, how you think about Cape Verdean community? Yeah, I really love the Cape Verdean community. E foi I ama just cabo-verdianos, comunidade cabo-verdiana. Yeah, I think they're all so kind. Every Anhos é so, so dócil, so good, nice pessoa, nice povo. Yeah. I just feel like I they treat like family, like like E foi, I belong, like. E foi nhos ta tratar modo um que uma família. It's your first time to be in fellowship for the immigrant or another culture like again. It's your first time? Yeah. It's my first time. E se aquele é a primeira vez que entra num movimento, num ambiente de imigrantes que está a ser recebido assim. Because what do you learn with my culture or with my people? Yeah, I learned how to be like more open. E aprendi, Ah. um coisa que aprendi com a nossa comunidade. Eu falei, aprendi ser mais aberto, mais fechado, ser why you learn more. Yeah. Because like your culture, like the people are really giving. Eu falei, I'm not nossa cultura, a pessoa está dando, used está dando show. What you say? Yeah, so I'm learning how to be like that too. It's a good way to be. Dinhos hoje, dinhos hoje, um estrangeiro, o mercado está para bem de nós. Dinhos hoje. And how you see the kids? Yeah, the kids, they're really sweet. And you know what? They're really smart too. Like Eu falo, meninos e doce, nice meninos e inteligentes. Yeah. I noticed like they can speak both Creole and English. E a meninos está para mais do que uma língua. And then I learned French. Like, yeah, French. Yeah, that's great. That's really How you see the mothers? The mothers, they're really loving. Yeah. No, I really, because I'm a mom too, so I see the mothers as really loving and they're protective. And like I can see that they raise their kids really well. Like, the kids are respectful. É feita, eu estou hoje aqui mãe cabo-verdiana da cria meninos direto e meninos respeitados. Meninos querendo e acho que é coisa. Então, e, do you believe then we can make the community more powerful? I think we can. How? How we can? Como que está fazendo nossa comunidade mais powerful, mais poder? No, I know that you were talking about communication. Communication, Right? the fala about comunicação. I don't really know too much about like what's going on in the community. Eu falei que sabe muito coisa que está aí dentro de comunidade, mas I'm not sure, but I just think like you just have to have like collaboration, like to work together. Eu falei, então hoje aqui preciso de colaboração para no trabalho tudo junto. Community, Comunidade, organization, organização. And I don't know if I yeah, I think that's it. Tem as hoje. Yeah. Aí ele é o mercado. Aí ele está mais por dentro de união de cabo-verdiano que nós mesmos. Que nunca se atrás. Mas que estrangeiro te preocupa com nós união. Mais do que nós que é cabo-verdiano, nós que não. Como é admissível? Huh? But you believe then we can change it to make it better? I believe it. If we all work together and consistent, like, you know what I mean? Eu falei, se, eu falo, se te acredita, se não te pode melhor, para não trabalhar melhor. Eu falei, te acredita, se não trabalha junto, com mais consistência, mais união, mais resistência também, não te consegue melhor. Tem as hoje. Ele é cursado, ele é inteligente. É que tem que animar, ele te observa até hoje. Do you believe in the Cape Verdean culture is, our culture is very powerful and rich? Is the culture then is like a sustainable mentality come from slavery, trade? You believe that? I believe that. Yeah. Why, how, why you Oh, believe that? Você perguntar de nossa cultura, mole que bem, de aquele powerful, de bem, de aquele coisa de escravidão de África, de coisa. How you believe that? Well, Como que te well, acredita, no, né? I'm gonna say something different. Like, well, I know, like, well, you say immigrants, Dizer right? que é sabe de imigrante. Yeah, like say the immigrants come to America. And like how they like establish businesses and everything. Mó ki imigranti na Mérka txiga Mérka kumesa ta faze ses própi nogósiu, ta stabiliza se, ta inpoi ses negósiu dentu di Mérka. Na Fransa N ka odja kel-li txeu, mas nada a ver. You didn't, you didn't, you, you, you see the difference between Cape Verdean community in America and here? I think then in, I, I tell you like then is a, be more business sustainable. And How you see that between America and France? America and More France stability about business. about business? You ever been in one Cape Verdean restaurant in France? No. Yes, That You ever been in one store? Then is a Cape Verdean store? In, no, in, in France. In France, no. You ever been in supermarket or mini mercado or business like a store Cape Verdean in France? No. Yes, But I'm telling you, in America, do you ever been in some restaurant in America? Yes. How many restaurants? Wow, there's a few. There's a You Yeah. watch? You ever been in some store like a supermarket or mini mercado or however, or small business? How you ever been in America with the Cape Verdean community? Yes. I You have. watch? Ele é um estrangeiro, ele tem um poder de análise, de analisa diferença de modo que na França nunca tem imigrantes que com seus business dentro de França que é para dar negócio, né? É só obra, só construção, é só manda bidão para Cabo Verde. Não precisa de ir na França para ter boutique. Mas tchau, como a Cláudia tem boutique, Cláudia Paporeto. The one didn't offer you the Cesaria Oh, t-shirt. yeah. Oh, But yeah, that's she, right. she, she's small, she starts right now. Mas o que que acontece? Não precisa de ter restaurantes de Cabo Verdeano no centro de Paris. Ou no redor de Paris. Quem te entra na GPS não te pode a visita. É o maior orgulho. Em vez de não se perder tempo na compete com o companheiro, a associação te briga com o companheiro, para a associação ter um lugar que alguém te pode ser acolhido. Que te gera comida tradicional. Para modo que não. Que na França, nós dinheiro, nós te compra sapato na francês, nós te compra comida na francês ou arabiano, indiano, outra raça. Nós te compra água, leite, tudo coisa na estrangeiro. Nós te compra roupa, tudo na estrangeiro. Nós te aluga carro, Uber, táxi, tudo coisa na estrangeiro. Que tem um imigrante que tem negócio que é para não pôr dinheiro nele. A mim bem aluga carro. Um amigo meu falou assim, pô, mas que aluga carro nem mim? Sei se eu tenho local de aluga carro. Eu vou ter carro de aluga carro, vou ter um seguro, se carro quebra. Imigrante, não entende, não para, não analisa. Que tem um restaurante de um cabo-verdiano na Minca hoje. Mostra, não, tem um. Tem um cozer, acabou Paris com aquele tudo, milhares de gente que se diga. Quer dizer, nós não temos que evoluir. Ministro de França, não te pedem um favor. Quem os grava? Mas nós temos que sair de escuridão. Bota a obra, uma moça que foi, ele tem 10 anos ajudante de pedreiro. Um gajo com 10 anos ajudante de pedreiro, nós achamos que ele é correto? Hã? 10 anos ajudante de pedreiro, ele não tem que sair de ajudante, ele que passa para ser pedreiro. Ah, be okay. Ah, you can leave, it's okay. Okay. Então, o que é que me está É preciso de seu trabalho. Aquela formação que vem dali é que a formação não. É união. É amor. É iniciativa própria. Não tem que deixar de depender do governo. Nunca sei de Cabo Verde, mas nem depende do governo de Cabo Verde. Nunca sei de Cabo Verde, mas nem depende de PSB ou MPD. Nunca sei de Cabo Verde, mas nem depende de Católico, Nazareno. Nunca sei de Cabo Verde, mas nem depende de ninguém. Não sei de Cabo Verde, para não dar homens e mulheres. Nosso filho está a ser flor da manhã. Flor da revolução. Que ali que é nós é. A nós é um imigrante trabalhador, sim. Mas nós mente nunca se trabalha. Não se trabalha, só músculo. Carrega pedra, rebenta parede, corta relva, vai limpa, apoia, ganha dinheiro, 3 trabalhos, 4 trabalhos, 5 trabalhos, dá para ali, dá para lá, dá para lá. Fim de semana, come água, vai jogo Benfica, vai jogo Porto, que, que, ah, que, hoje. Mas é que vou ter que, qual investimento que faz na boa cabeça? Kual é investimentu ku faze na bu konhisimentu? Abo é só obra nton ku ta bai. N ta ntende pamodi txeu algen ka studa, txeu algen meste fla, ma ten algen ki ten komu muda. Bu sta na obra bu ta faze txeu dinheru, pamodi bu ka ta ten un ristoranti ku bu da bu mudjer un ristoranti na Fransa? Kriolu kre faze negósiu ilegal. Ora ki N ta fla jenti si, nau, pamodi bu ka ta ranja un enpreza di luga karu? Mos, abo li na kriolu so zoiau ta luga karu es ta xibau. Ba faze ilegal. Si franses ta ganha dinheru, pamodi kabuverdianu ka ta ganha dinheru? Está um vídeo aquele coisa de que tive Ele na França, tem um pedreiro que tem a mim se não te liga, que ele te liga, não te paga. Um lugar um castelo, um lugar tem mais um casa, um bata muito de outro. Casa com tudo condições. Pamodi ki kabuverdianu ka ten un stúdiu, un apartamentu pa ta aluga óra ki mi binha di Fransa ô kel otu ki binha di Holanda ô koza pa fika na kel kaza? Agó bu ta ben fla-m bu ten dinheru, bu ten kel-li, bu ten kel otu, bu ten kel otu, abo bu ka ta ba ninhun kau pa frenti men. Bu ka ta evolui. Kunpra kaza, luga kaza bu kunpra. Pripara bu faze un nogósiu ki é pa bu resebe imigranti. Kuzê ki N ta fla? Ami dja N ta bin, N ta txiga, N ta. Kel tudu dinheru ki N gasta na pa, N gasta sô na kaza, sô na otel, si bu pô-l total el ta ba 200 kontu. Ki kel dinheru bo ki ta toma mi el. Ô bu ta faze mesmu presu mas midjor N ta fika ti mas. N ben N ba aluga karu desdi dia 19 ti oji ki N ba ntrega karu manhan sedu N ta viaja. Pa N pirdi avion oji é pa ntrega na aeroportu mas pa N ba ma N pirdi avion N fika ku karu N ba leba karu. Da-m gana fika ku karu ti manhan ma N fla si no xa-m leba karu kuzê ki ta kontise? Nhos obi kuzê ki ta kontise? Pa ka ten un imigranti na stranjeru pa pudi lugaba mi karu. Ten un sinhora fla si, ma bo ka ten un imigranti na stranjeru ki ta lugau karu. Pa luga un karu bu ten ki ten, bu ten ki ten suguru di karu. Si karu kebra o ten algun prublema, suguru ta kubri kuza di karu. Kriolu ka kre ba pa frenti, kriolu kre luga karu na klandistinidadi. Ô e kre luga u kuartu na klandistinidadi, kel-la é ka bon. Si kaza toka lumi, bu ta pode paga kes kes. Pamodi stadu, bu ka pode roba stadu di Fransa. Bu ka pode faze nogósiu ilegal na Fransa. Bu sta moda klan na Kabu Verdi. Bu ka ben faze klan li nau. Ka bu ben poi jóven trabadja pa bu ka paga-l. Kel-la é ka bon. Ka bu poi ka bu splora bu amigu. Ka bu splora nos povu nau. Stranjeru ta paga nos povu, ago nos ku nos ta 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 skravatiza konpanheru. Negativu. N ka papia mal pa ningen, ka nhos leva mal, ma verdadi ten ki ser ditu. Nhos obi, verdadi ten ki ser ditu. N ta akredita ki nu ten komu muda. I da próxima vez ki nu ta ben, nu tene surpreza. Koiza top. Nu tene surpreza ki algen la di tudu kau ta ben pa. N ka sa fla nhos más nada. N ta dizeja nhos tudu un boa noiti, un boa tardi, un beju pa kada un di nhos, nhos fidju. Si N fla di nhos fidju pamodi nhos fidju, nos kordon. Un beju pa nos tudu, ki Deus ta abensua-nu. N ten kes fotu pa mi poi nhos di vizita ki N ba faze na enbaixada. Spetakular! N gosta di kel kel enbaixador di Kabu Verdi li na Fransa. Un omi interesanti. Nhos ba vizita enbaixada, nhos ba faze pasaporti na poku dia, nhos ba faze lisensiamentu, nhos ba da boas entradas na enbaixador novu ki ali, nhos ba leba-s, ba konvive ku es, nhos bai dja-ns meste, nhos bai ti txiga. Se sa ba txoma Tilifoni es ta panha, bai ti txiga. Ami N txoma na tilifoni, N txoma na tilifoni, ti ki N ta spera, N ta da, N ta bai ti txiga. N ben konsigi se numeru di kontaktu pa pa N bai ti txiga. N konduzi N bai ti txiga. Kantu N txiga dentu di enbaixada, N xinti kuma N sta dentu di nha kaza, dentu Kabu Verdi. Kel é muitu inpurtanti. É inpurtanti bu sta dentu di bu enbaixada, purki nos enbaixada, la N ta sukundi. Nhos sabe ki si N entra dentu di enbaixada ki ten nun, N ta dadu, ta fladu azíliu. Si si N sa ta djobedu pa N prendedu pamodi pur sistema pulítiku ô koizas ki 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 ten razon tanbê. Ki N ta entra na nha enbaixada ka ten nun pulísia di Fransa ki ta prende-m la pamodi N teritóriu di Kabu Verdi. A non ser si enbaixador panha-m i ntrega-m. Ma si enbaixador fla si no, el es sta li es sta protejedu pa enbaixada. Ningen ka ta entra la. Nhos sabe kel-li? Pamodi un tiritóriu kabuverdianu. Nu aprosima di konpanheru, nu uni, nu inxina konpanheru. Kel ki sabe más pa inxina kel ki sabe ménus. É kel-li ki nu ta dizenvolve. Bo ki studa ki forma, ka bu abandona kel ki ka studa ki ka forma, nau. Pamodi óras ki bu meste faze un trabadju na bu kaza di pedreru, é el ki ta txoma. Nton, si nu djunta pedreru, karpinteru, piskador, ken ki ta linpa kaza, ken ki ta dotor, médiku, anos é kabuverdianu, nu ten ki djunta. Óras ki nu djunta anos é fórti, anos é riku. Má si nu sipara, anos é póbri, anos é koitadu. N ta dizeja nhos tudu más un bês un beju grandi pa kada un di nhos. Thank you. Nhos konpartilha. É longu, má é un vídiu Ka inportan ku viu, inportan é ku algen pa simila kuzê ki N papia. Purki txeu algen sa konpiti, ami N ka sa konpiti. Ami é koitadu moda bo, ô pior di ki bo. Ma N ta kridita na bo, ki abo é kapaz di transforma bu vida. Ok? Thank you. Un beju pa kada un di nos. Thank you. Bye.